Meraba, dostlar! Hayırlı sabalar, arqadaşlar! Sizni efirde qarşılamağa pek memnünmiz. Bugün sizlernen men, Feride ve dostum Afize çalışacamız. Er kesge hayırlı künler tileymiz ve bağlantını başlaymız. Afize, sen nasıl bilmeyim, amma men bugün televideniye aqta laf etmege isteyim. Men de bu mevzuğa razım, lâkin kel başta birinci rubrikamıznı baqayıq. Men qoqla Barbi sevem. Anağa resim bağışlayım. Men şimdi özüme qoqla Lol, anağa ise çiçeklerni bağışlaycam. Bu Barbi, Lol. A poдружке я бы хотела подарить красивый рисунок. Я хочу пистолет, а Нашке-бабашке дарю конфеты и сумки. А я дарю подарки своему другу. Я хочу получать лего и роботов. А я дарю своим братьям и сестрам машинки и куколки. Например, игрушки, машинки. Но я бы им подарил бы какую-то машинку, либо еще какую-то игрушку, которая тянется. Я больше люблю дарить подарки. Я дарю своей сестре открытки. Afize, demek mevzumızğa başlayıqmı? Feride, ya sen ne içün bugün televideniye mevzusını kötermege istediñ? Çünki biz böyle yerde çalışamız, seyircilerimizge ise öz aqta az malümat beremiz. Yahşı, añladım, seniñ teklifleriñni bekleyim. Men bugün bizim işimiz nasıl başlana aytmağa isteyim, amma kel şimdik birinci rubrikamıznı baqayıq. Selâm aleyküm, efirde Haberçikler rubrikası. Studiyada men, Ayşe, ve qardaşım Elmaz çalışamız. Tabiatta olıp keçken yañılıqlardan başlaymız. Alimler Madagaskar adasında eñ kiçkene kesertkini tapqanlar. Bu hameleon kesertkisi eken. Hameleonnıñ büyükligi on üç millimetr eken. Bu kiçkene ayvaçıqlar orman içinde yaşamağa seve ekenler. Amma yazıq ki, olar yaşağan ormanlarınıñ sayısı ep azlaşmaqta. Aynı böyle mesele Meksikada da bar eken. Rivayetlerge köre, Meksikada pek çoq servetler saqlanılğan. Onıñ içün çeşit aydutlar bu yerlerni, tereklerini yoq ete ekenler. Biz ise öz ormanlarımıznı saqlayıq, çünki olar bizim aqiqiy zenginligimiz. Bugün bu haberlerniñ episi edi. Kelecek yayınlarımıznı qaçırmañız. Feride, hatırlatam saña, işimiz nasıl başlağanını aytacaq ediñ. Ebet, men dostlarımızğa televideniyedeki iş meraqtan başlanmağa kerek, aytmağa istedim. Bu doğru, meraq er işte kerek, lâkin bizim işimizde bu eñ esası. Çünki bizde meraq olmasa, seyircilerimiz de bizim yayınlarımıznı baqmaycaqlar. Meselâ, nevbetteki levhanı bizim mühbirlerimiz büyük meraqnen azırladılar. Baqamız! Привет, привет, друзья! А мы снова вас приветствуем в нашем развлекательном музее Знаниум. И сегодня мы познакомимся с системой полиспастов. В современном мире для поднятия тяжелых грузов и всяких строительных работ люди используют всякие механические приспособления, а также автоматические. Но как же люди поднимали огромные блоки для строительства тех же египетских пирамид много-много лет назад? И что же это за система полиспастов? Система полиспастов состоит из блока и каната. Блок в нашем случае это рычаг. Блоки бывают двух видов – подвижный блок и неподвижный. Неподвижный блок всегда закреплен в основании, в потолочную балку или в стену, например. Неподвижный блок задает направление, где груз будет опускаться, а где подниматься. Неподвижный блок – это равноплечий рычаг, и он нам не дает выигрыша в силе. А вот уже подвижный блок – это тот блок, который может опускаться, либо подниматься, играет очень важную роль. Подвижный блок дает выигрыш в силе. У нас есть гирька весом 100 грамм, а также 200-граммовая гирька. Если я опущу 100-граммовую гирьку, по логике вещей 200-граммовая должна упасть вниз, она ведь тяжелей. Но почему же она у нас висит в воздухе, а 100-граммовая ее с легкостью удерживает? Все благодаря нашему подвижному блоку. Подвижный блок дает выигрыш в силе в 2 раза. Один блок – это как будто 2 помощника для 100-граммовой гирьки. И у 100-граммовой гирьки, помимо вот такого блока, есть еще как будто бы 2 такие же гирьки, которые помогают поднимать ей целых 200 грамм. Возьмем больше. Гирька весом 100 грамм и гирька весом 600 грамм. Но, тем не менее, 100-граммовая гирька ее с легкостью удерживает, потому что у нас есть три подвижных блока, которые в общей массе дают выигрыш в силе в 6 раз. С гирьками понятно, а как насчет чего-нибудь потяжелее? Ну, меня, например. Пойдемте? У меня есть вот такой подъемный стул. И смогу ли я поднять свой собственный вес, да еще и вес стула сверху? Это получается вес больше меня самой. Но тем не менее, мы ведь познакомились с блоками. Я беру канат и начинаю тянуть. Поверьте, мне ни капельки не тяжело, потому что у меня есть целых шесть помощников в виде трех подвижных блоков, которые дают мне выигрыш в силе. И я с легкостью поднимаю свой собственный вес. Именно так в древности люди и научились поднимать всякие тяжелые предметы. Существует версия, что такие блоки использовали для строительства великих египетских пирамид. Ну теперь-то понятно, как они поднимали огромные каменные блоки все выше и выше, благодаря нашим блокам. Ну что, друзья, а нам пришло время прощаться. Я, стул и блоки говорим вам пока-пока. Не переключайтесь, впереди еще много всего интересного. Afize, ya sen daa yayınımızda çalışmağanda, televideniye degende ne tasavur ete ediñ? Televizorde kösterilgen yayınlarını hatırlay edim. Men de öyle, amma şimdi bu söznen bağlı olğan pek çoq mesele olğanını bilem. Kerçekten de, bir programma azırlağan içün bayağı iş yapıla eken. Yayın çette tursın, bir rubrika ya da levha köstermek içün qat-qat iş yapmağa kerek. Kel şimdik böyle levhalardan birisini baqayıq. Meraba, dostlar! Zenaatlar rubrikamıznı devam etemiz ve bugün men ocalıq aqta aytmağa isteyim. Añlağanıñız kibi, söz mektep degil de, universitet ocası aqta ketecek. Aceba endi büyügen adamlarğa ders bermek qıyın ekenmi? Bu neni talap ete eken? Интересная профессия. Почему? Потому что она дает возможность проникнуть вот в ту среду, в среду молодого поколения и быть в этой среде, и постоянно подпитываться какой-то энергией, я бы сказала. Но и в то же время это очень ответственно, потому как мы преподаватели, мы наставники, и мы должны нести определенный груз ответственности за то, в какой атмосфере пребывают наши студенты. Да? И главным образом наша задача доводить знания, доводить сведения о той профессии, которую получают наши студенты в стенах университета. Занятия у нас проходят в нескольких ее видах, в нескольких проявлениях. Да? Это лекционные занятия, это практические занятия, предусмотрены лабораторные занятия по некоторым видам дисциплин, но в основном это лекции и практические занятия. Во время лекции мы, преподаватели, даем основной материал по рассматриваемой теме, а на практических занятиях мы рассматриваем эти же темы, а также другие наряду с основными заявленными в программе темы в более детальном их изложении. То есть студенты готовят сообщения, презентации. Кроме этого, предусмотрено написание научных работ в форме курсовых работ, в форме бакалаврских работ студентами. И некоторые из них в дальнейшем потом выбирают научную стезю. И нас, преподавателей, это тоже не может не радовать. Dostlar, siz nasıl tüşünesiñiz, men bu zenaatnı sınap baqsam ekenmi, ya da başta özüm balaban olayım? Ğaliba büyügenimni beklemek kerek olacaq, amma men bilesem mında meraqlı. Efirde meraqtan soñ bizim işimizde ne kerek? Ğaye ya da qolayca aytsaq mevzu. O efirde men begengen sözni qullandıq. Nasıl söz aqta aytasıñ? Ğaye sözü, şimdi onı qullanıp, nevbetteki rubrikamıznı baqamız. Saba erte, tañ atqanda duva ete anam. Men de duva sözlerin tekrarlap, yavaşçıqtan aytam, Rabbim, Tañrım, eşit meni, aytqanımnı diñle, Sen qudretli olğanımnı balalıqtan bilem. Meni yaqan qayğılarnı kimlerge aytayım, tek Sen bizni yükseklerden köresiñ derdim. Sen ber sabır doğmuşlarğa, maña, qomşularğa, Evimizni körmey ketsin belâ qara qarğa. Er bir evge kirsin baar, küzde toylar olsun. Bu dünyağa kelgen balalar össün ve büyüsün, soqurlar közü açılsın, sevgili qavuşsın, bir-birine taş atqan mıtlaqa barılsın. Er kün duvağa çağırsın minnetten mazim, Vatanda uzaqanğanlar unutmasın bizni. Anam avuçları aça, Rabbim, eşit meni, men de betimni sıypap qoşam yavaşçıqtan, Amin. Dostlar, ğaye bu ideya demektir. Ebet, er şey ğayeden başlana, onıñ içün men bu sözni begenem. Daa bir şeyni aytmağa unutmayıq, televideniyede da rejissör, operator, aydavcılar ve daa çoq zenaataki adamlar çalışalar. Olar olmasalar, biz öz işimizni yapmağa olmaz edik. Mühbir ve alıp barıcılarımıznı unutmayıq. Muarrirlerniñ yardımından biz levhalarımıznı yapamız, subetleşemiz ve eñ esası ana tilimizni ögrenemiz. Balaçıqlar, selâm aleyküm! Programmamıznıñ eñ meraqlı rubrikalarımızdan birisiniñ vaqıtı keldi. Demek, nevbetteki bir qaç daqqa devamında biz renkli resimlerni seyir etecemiz. Bundan da ğayrı, sözlerni diñleycemiz ve onıñ yazılmasını körecemiz. Azırsıñızmı? Başlaymız! Yayın, programma. Alıp barıcı, veduşiy. Çekim, syomka. Student öyle de qala, student. Aliy oquv yurtu, vısşe uçebnoye zavedeniye. Oca, prepodavatel. Kesertki, yaşeritsa. Servet, bogatstvo. Orman, les. Aydut, razboynik, grabitel. Mına böyle kiçik-kiçik adımlarnen biz ana tilimizniñ mükemmel bilmesine yaqınlaşamız. Amma bugün, ne yazıq ki, sağlıqlaşmağa vaqıt keldi. Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz! Ondan da başqa biz siznen bağda bulunamız. Yayınımız arqalı seyircilerimizni tanıymız. Bu işte bizim konkurslarımız yardım ete. Ya siz nevbetteki konkursımızda iştirak etesizmi? İştirak etiñiz, dostlar! Baarge bağışlanğan elyapmalarnı bekleymiz. Bizge ise nevbetteki işler yollanıldı. Yayınımız ise soñuna keldi. Kelecek efirlerde Körüşkence!